tabii şey. Allah razı olsun sor. Aytlarga jetip bersin. Жақсы, рахмет ата. Сізге ет алып келгенбіз ғой. Тағы бірі бар, екі пакет. Тағы бір пакет. Сау болсын, тағаша. Мына. Беріңіз. Айта беріңіз. Хасана дегенге топқа рахмет. Айттарыңыз қабыл болсын, құтты болсын, айттың айтқа жеткізе берсін. Амин. Рахмет бәріне де. Алла разы болсын. Алла қабыл болсын. Қабыл етсін. Хасана деген топы қайырымдылық қоры. Соларға бір. Бастарың аман болсын, дендерің сау болсын. Ендігі құрбан айтқа да Құдайым аман жетін. Әмин. Рахмет әкелгендеріңізге. Қабыл етіңіздің дұрыс жолымызды ашық қылсын Аллаға. Пәлеқадан қашып қылсын. Әмин. Еліміз аман болсын, жұртымыз тыныш болсын. Келгеніміз келтірсін, кеткенді келтіріп, кемтімізді толтырсын. Алла Тағала баршамызға амандық пен денсаулық берсін. Иә, Алла өзіңнен тілеп, өзіңнен сұрап, өзіңнен жалбарынамыз. Аллам бізге жақсы көмегін берсін. Осы аурудан айықтырып, халқымызға жолын ашсын. Тілегімізді қабыл қылсын. Баршамызға амандық. Алла Тағала шаруасына құрбан. Қабыл бол. Құда шағыр аман бол. Демексінің жемісі бол. Бәрақты бастымызда баға елісім аман болсын. Келесі жылы болсын. Құрған әсін аман есін кезінде бейіздер өмді өмді болсын. Бағыстарын мол болсын. Амин. Байылайын. Ақ дейістері жақсы болсын. Амин. Амин.